せーの。アベップ安心通信。皆さんこんにちは。アジア女性自立プロジェクトの隙柄です。ジンです。今月のアベップ安心通信は日本の年末年始のお話をしたいと思います。まず年末年始という言葉なんですけれども、年末というのが1年の最後で、年始というのが1年の初めという意味で、日本は大体12月の29日ぐらいから1月の3日まで、大体会社とか区役所、市役所、あと病院とかお休みになります。なので、年末年始この間に気をつけることなどを、3つご説明したいと思います。まず、ゴミを出す日、それがいつもと違うことがあります。それから今言いましたけれども、市役所、区役所がお休みになります。そして最後に病院もお休みになりますので、この間にもし病気になったらどうしたらいいかというお話をしたいと思います。ではジンさんお願いします。Magandang araw po sa inyong lahat. Ang aming pong tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pagkakaroon ng mahabang bakasyon tungkol po dito sa Nenmatsu Nenshi o yung tinatawag na pagtatapos at pagsisimula ng taon. Marami pong bagay ang kakaiba tuwing dumarating po ang panahong ito dahil marami po sa ating mga establishmento, mga lugar ng gobyerno na sarado para sa serbisyo. Una pong tatalakayin ay ang paglalabas ng ating mga basura o yung tinatawag na gumi na nilalabas po. Hindi po normal ang paglalabas ngayon dahil bakasyon nga po sa buong Japan. Pangalawa po, yung tungkol po sa pagbubukas o yung mga serbisyong gagawin sa may ating mga ward office, sa ating mga city ward office at saka po yung siyaksyo o kuyaksyo. At saka po, at ang panghuli, yung pong tinatawag na mga serbisyo gaya ng ospital, yung pagbubukas ng ospital dahil po ang araw ng Nenmatsu Nenshi ay mula sa ika-29 ng Disyembre hanggang ika-3 ng Enero. Kaya po mahabang araw po yung bakasyon, kaya po sa mga mahihirapang pumunta sa mga lugar na ito, pakinggan niyo po ang aming payo ngayong pag-uusap na ito. Maraming salamat po. はい。では順番に、まずゴミを出す日の話をしたいと思います。年末、年の終わりは12月28日までは、今いつも通りのゴミを集めてくれる日、それぞれの地域で決まっていると思いますけれども、今までいつも通りの曜日にゴミを出してください。で、ただ年末のその12月29日から1月3日の間は出せる日が少し変わることがあります。で、そのお知らせは、今画面に出てるんですけれども、地域によって違うんですが、すいません、ちょっと11月号しか今手元になかったです。なんかこういう広報、神戸市の場合、広報神戸っていうこういう冊子、なんて言うんでしょう、冊子がお家のそれぞれのお宅のポストにこう配られるんですけど、この中に詳しいお知らせが載っています。まあ日本語なんですけどはい。で、今12月号のを見ると、そこにゴミの収集日っていう年末年始のことがお知らせが載っていますので、そこを確認してください。はい。で、あとこのままいいかな。もう一つ、前にも一度ご紹介したことがあるんですが、ゴミ分別アプリ、ゴミなし神戸版っていうアプリがあります。これは、アプリをダウンロードしてご自分の住んでる地域を入れると、何曜日に例えば燃えるゴミは何曜日
資源ゴミは何曜日っていうふうにゴミを集めてくれる日をすぐに調べることができるということと、このゴミは燃えるゴミなのか燃えないゴミなのかという、ゴミの種類を検索したりすることができます。で、このアプリは6カ国語対応してまして、それぞれの言語をこの QR コードからダウンロードできるようになってます。これは神戸市のホームページに行くとこの QR コードが出てきますので、残念ながらタガログ語はないんですけれども、はい、英語、中国語、ハングル、スペイン語、ポルトガル語、これは何だ、ベトナム語ですね。はい、の6カ国語がありますので、こちらも使ってみてください。で、あともう一つ、ゴミの出し方が音声で教えてもらえるアプリというのがあるそうです。私も知らなかったんですが、ただこれはアレクサ対応のスマートスピーカーなど、そういったちょっと特別なものが必要なんですけれども、もしお持ちの方がいたら、これも、神戸市のホームページからダウンロードができるようですので、なんか話しかけるとゴミの分け方、出し方を声で教えてくれるそうです。こういう便利なものもあります。はい。じゃあすいません、タガログ語でお願いします。Yung diniscuss po kanina ni Sukigara-san ay tungkol po dun sa paglalabas ng ating mga basura. Sabi po niya, ang normal na paglalabas ng basura ay hanggang sa ika-28 ng Disyembre at magsisimula sa ika-4 ng Enero. Yun pong panggitna ay kakaiba po ang tinatawag na panahon o yung schedule para sa paglalabas ng iba't ibang basura. Nakasulat po lahat ito sa may mga natatanggap po nating mga paalala o yung mga papel na ilalagay po sa ating mga post box. Nandoon po 'yon. Pero iba-iba rin po sa bawat lugar ang paglalabas ng basura. Gaya po ng sa Kobe, meron pong lumalabas na dyaryo, mini dyaryo, yung paalala o yung galing sa information ng Kobeshi. Dadating po sa inyong mga tahanan yun at doon po ninyo tignan kung alin doon yung tamang araw at oras ng paglalabas ng basura. Maigi po malaman natin dahil po iba-iba po ang ating tirahan, ang ating mga syudad. At doon po ninyo malalaman kung kailan talaga yung tamang araw ng paglalabas ng mga ito. Pangalawa po, na gusto namin ipakilala sa inyo ay yung tungkol sa application, yung mga application pong kapaki-pakinabang gaya ng Gomi Bumbetsu o yung pong paghihiwa-hiwalay ng mga basura. Dito po nakasulat kung anong dapat na ilabas, anong dapat po na ilagay sa bawat basura. Kung ano po siya, kung plastic po ba siya, kung susunog po ba siyang basura o yung tinatawag na mga bote o yung mga bin, yung mga malalaking basura. Nakasulat po dito sa appli na ito. Pwede nyo pong i-check, pwede nyo pong malaman mula dito. At ito po ay useful dahil po nakasulat ito sa nakasalin wika po ito sa 6 na salita. Kagaya ng English, Korean, Vietnam, Portuguese, at saka Spanish. May Chinese din po. Chinese din. At saka Chinese po. Yun, kaya lang po walang Tagalog, pero po kung English po ang pagbabatayan, maaari po natin itong maintindihan. Pangatlo pong gusto namin ipaalam sa inyo ay yung tinatawag na Gomi no Dashikata, na po pwede nyo pong hindi lang basta hanapin, mabasa, kundi pwedeng sumagot po sa inyo. Pwede po kayong sagutin ni Alexa. Ito po ay para lamang po sa mga Android na application.
Kaya po, kung mayroon po kayo nito, ito po isa ring napakadali, conveniente na appli na maaari natin gamitin na pwede po kayong sagutin ng salita. はい、OK ありがとうございます。では次にですね、区役所のお休み。こちらも、区役所が、12月29日から2023年年を明けて1月3日まではお休みになります。それで、この間もマイナンバーカードを持っている方はコンビニで、例えば住民票とか戸籍とか、印鑑証明、あと税金の証明はコンビニで、マルチコピー機ですね、で証明書を取ることはできます。Okay.はい。Ito po yung tinatawag na mga serbisyo ng kuyaksyo o yung ating tinatawag na CHUO Ward Office. Sa araw na to, alam na po natin na pagka Nenmatsununshi ay wala pong pasok ang ating mga pampublikong gusali o pampublikong mga trabaho. Ngayon, mula po sa taong ito ng 29 ng Disyembre hanggang sa isang taon ng ikatatlo ng Enero, ang ating kuyaksyo po ay sarado. Ngayon po, sa mga taong nais kumuha ng Juminhyo, inkantoro ko, yung pong kosekitohon, o kaya po yung shotoku kaze shomeisho o yung tinatawag na mga papeles na importante po para sa atin, para sa ating mga pagpaprocess ng ating mga papeles, maaari pong kumuha sa convenience store. Ngunit po, ito ay para sa mayroong my number card. Sa mga tao pong mayroong my number card, pwede po kayong kumuha mula sa convenience store. Ito po'y mula sa umaga ng alas 9:30 hanggang sa gabi ng alas 11. Ang kosekitohon po o yung tinatawag pong marriage certificate ay pwede po nating kunin kung tayo'y taga-Kobe. Kung tayo'y taga-Kobe, sa Kobe tayo po pwedeng kumuha. Yun po ang aming paalala para sa mga gustong pumunta sa mga pampublikong pamahalaan. はい、ありがとうございます。では次に、病院ですね。病院もだいたい12月の29日30日あたりから1月3日ぐらいまでお休みになるところが多いです。で、その間でも、見てくれる病院ですね。で、神戸市の場合は、神戸市医師会急病診療所というところと、神戸市医師会西部休日急病診療所というところが年末年始も空いています。で、内科、耳鼻咽喉科、耳とか鼻、喉ですね。あと眼科、目ですね。それ神戸市医師会急病診療所はその3つが見てもらえます。で、神戸市医師会西部休日急病診療所、長いです。こちらは内科と小児科、子供さんも見てもらえますね。で、こちらはこのネットで予約をしてくださいというふうになっていますので、こちらも神戸市医師会のホームページからこの QR コードを直接読み取るか、神戸市医師会のホームページに行っていただくと連絡先、ネット予約先がありますので、そちらからネットで予約してくださいということです。で、次に、いいですか、先にじゃあここまでじゃあお願いします。はい。Ito pong mga ospital na ito ay bukas para sa mga gustong magpatingin sa panahong sarado po ang ating mga ordinaryong ospital nitong panahon ng Nenmatsu Nenshi. Ang
bukas pong ospital sa araw na ito ay ang Kobe Shikai Kyobyo Shinryojo. 長いですね。長いですね。Mahaba po masyado. Ito po ay nagsisilbi para sa NAICA, para po sa sa ENT po. Internal medicine at saka po yung sa ENT at saka po sa ophthalmology. Open po sila po ay bukas mula 30 ng Disyembre hanggang 3 ng Enero sa susunod na taon. Maaari po ninyong alamin ang kanilang lugar gamit po ang aming QR code na nakalagay po sa ating screen ngayon. May isa pa pong bukas sa araw na ito. Ito po ay Kobe-shi Shikai Seibu Kyojutsu Kyubyo Shinryojo. Mahaba din po siya. Siya po ay bukas din mula sa araw na ito ng 30 ng Disyembre hanggang 3 ng Enero sa susunod na taon para sa mga gustong magpatingin sa internal medicine o NAICA at saka po Shonika or Pediatrics Department. Nandyan din po sa QR code na yan ang address na para po ninyo makita. Kailangan po ninyong magpareserba mula sa internet para kayo'y mabigyan ng karampatang pagsisilbi. すみません。今の、情報なんですけど、神戸市のホームページにも一覧がお休みの日に行ける病院の一覧がありますので、医師会のページじゃなくても神戸市のページにも載っています。あと広報、先ほど紹介した広報誌、神戸の広報誌にも、年末年始のお知らせとしてゴミのお話と一緒に、救急病院病院のお休みの間に見てもらえる病院の情報も載ってまして、そちらに今ご紹介した病院の連絡先なども載っています。はい。gusto po naming i-correct yung aming sinabi kanina. Hindi lang po dito sa aming pinakitang QR code ninyo makikita ang mga impormasyong ito. Maaari din po ninyo silang makita o itong makita sa newspaper o yung sa dyaryo na pinadadala sa ating mga bahay mula po sa Kobe information. はい。で、あと次にですね、お子さんの場合、神戸市子ども初期急病センターというところがあります。こちらは、新生児、生まれたばかりの赤ちゃんから中学生まで15歳未満、15歳より下ですね、中学生までのお子さんが見てもらえる病院です。で、こちらも年末年始12月29日から1月3日も病院が開いています。で、こちらはただですね、子どもの病気で内科だけになりますね。はい、こちらも見てもらえます。Para naman po sa mga ospital para sa ating mga kabataan mula bagong panganak hanggang hanggang 15 anyos na bata o yung nasa chugakusei na mga bata, pari po natin silang dalhin sa mga panahong bakasyon po ang mga ospital sa lugar na ito. Ito po ay ang Kobeshi Kodomo Shokikyu Byosenta. Ito po yung nasa Hato Kobe na ospital para sa ating mga bata. Bukas po sila mula ika-29 ng Disyembre hanggang ika-3 ng Enero sa susunod na taon. At ang kanilang oras ng pagbubukas ay mula alas 8:30 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon ng
alas 6:30 ng gabi. Ang kanilang mga doktor ay ang mga para sa NICA lamang o yung tinatawag na internal medicine. So para po sa mga nag-iisip o nag-aalala kung saan dadalhin mga anak nila, dito po ninyo dalhin sa ang pangalan niya ay Kobeshi Kodomo Shokikyu Senta. Yun po yung nasa Hatok Kobe. そうこちらは内科だけなのでちょっと私の経験を言うと、うちの子供も年末年始に耳が痛いって言って、中耳炎だったんですけど、その時はここの子ども初期急病センターではなくて、先に紹介した、急病診療所ですね、そちらに耳鼻咽喉科耳のお医者さんがいるので、そちらに連れて行きました。で別の年に水疱瘡に大晦日になった時はその時は子ども初期急病センターに連れて行きました。はい。Opo, yun po yung kanyang naranasan nung para tungkol po sa mga anak niya. Dahil po nung dinala niya dito, hindi po napatingnan dahil sa kadahilan ng ang kanyang anak ay hindi nagkasakit ng ordinaryong sakit, kundi po yung kanyang tenga ay masakit. Ito po hindi pwedeng patingnan dito, kundi po dun sa sinabi namin kanina na isang ospital na mayroong ENT o yung tinatawag na GBing Koka. Tapos po, yung isa pong kaso din po niya na naranasan ay yung nagkaroon po ng misoboso o yung tinatawag na chickenpox yung anak niya. Yun po, napatingnan dito sa ospital na ito dahil kasama po siya sa pinatitignan sa isang internal medicine o NICA. はい。最後にですね、兵庫県で病院に子どもの例えば具合が悪そうだけど病院にすぐ連れて行った方がいいのか、様子を見ていていいのかっていう、そういう相談ができる電話番号があります。で兵庫県の子ども医療電話相談という番号で、シャープ8000-8000、または電話によっては078からダイヤルしないと通じない電話もあるそうです。その場合は 078-304-8899 こちらで相談ができます。で看護師さんが対応してくださるそうで、相談料は無料です。電話代はかかりますけれども相談料は無料です。でこちらも年末年始も朝の8時から24時間相談ができます。でもう一つが先ほどの子ども初期急病センターも電話相談を受けてくれます。そちらは 078-891-3499 でこちらも相談は無料になっています。なのでちょっと心配なことがあったらこちらにまず相談してみるのもいいと思います。Okay. Meron po tayong gusto pang pakilala o introduce sa inyo dahil po sa panahong bakasyon, hindi po natin sigurado kung dapat po ba nating dalhin ng anak natin o hindi sa ospital. Ngayon po, kung kayo'y nag-iisip kung anong pwedeng gawin at gusto nyong malaman, gusto nyong kumonsulta muna bago po kayo tumuloy sa ospital, maaari po kayong tumawag sa numerong 8,000. Bali po, sharp 8,000. O kaya naman, dito po sa number na 078-304-8899. Ito pong number na ito ay may bayad, ngunit ang pagkonsulta po ay libre. Mayroon pong nurse na sasagot sa inyo kung kayo po ay may gustong itanong para sa inyong mga anak. Ngayon ito po ay bukas ng 24 na oras, 24 hours po. Ngayon po, dun po sa isa pang numero na pwede po nating tawagan, ang number din po ay 078-891-3499. Dito din po, maaari po tayong tumawag para sa ating mga
pagkukonsulta bago po tayo tumungo sa ating mga ospital. はい。で病気しないのが一番ですけれども、はいこういうそうですね情報を知っていると安心ですので、はい、お伝えしました。 Laking tulong は po. い。 Right. では最後にもう一つお知らせがあります。あります。1.17 神戸に明かりを in 長田という、集いですね。神戸は、1995年の1月17日にとても大きな地震がありました。阪神・淡路大震災というふうに呼ばれている大きな地震がありました。で、今度の1月17日で28年目になります。で、その日に、新長田の鉄人広場というところでなんて言ったらいいんですか、メモリアル追悼の集いがあります。なのでぜひ集まっていただけたら、フィリピンの方もね、地震のことを知らない方も、はい多いですよね。多いです。はい。でも当時この辺りではフィリピンの方も含め外国籍の方も被害に遭った方がいっぱいいらっしゃいます。はい。こういう集まりがありますので、はい、お知らせいたします。はい。Meron po tayong isang gusto pang ipakilala. Ito po ang tinatawag na Sikatan ng Liwanag ang 1.17 Kobe sa Nagata. Ito po ay ang tungkol sa nangyari isang malaking lindol na sumira ng maraming buhay dito po sa Awaji at saka Kobe area na ikinagulat po ng buong mundo dahil po hindi po akalain na ganun kalakas ang dadating sa ating lindol at marami po sa atin ang nawalan ng pamilya. Ako po ay isa din na kamuntikan ng mawalan ng pamilya dahil po ang aking kapatid ay dito nakatira nung panahong nangyari ito. Kaya po sa akin malapit sa puso ko po ito. Ngayon, mula po ng 1995 hanggang ngayon 28 years na po siyang ipinagdiriwang dahil po sa iisang bagay na para po ito ay hindi natin makalimutan, na para po ito ay kapulutan natin ng aral, na para po ito ay maipaalala sa ating mga susunod na henerasyon na ang bawat araw ay importante at ang pagtutulungan ay lagi nating dapat gawin sa ating mga kapwa. Huwag po nating kalimutan ang araw na sumira sa maraming buhay dito sa Kobe. Maraming salamat po. ありがとうございます。では、皆さん良い年末年始、良いお年を。良いお年を。早いですね。良いお年をお迎えください。ありがとうございました。See you next year. FMYY. Merry Christmas time with you. FMYY. Never forget the Great Hanshin Earthquake, January 17th, 1995.